umanus, dezenvolvimentu rekursus umanus ne'e buat ida ke ita halo por toda a vida. Ita sempre la to'o, ita hakarak investe liután, i neste momento, hasoin ha'u hatete, ita-nia foin-sa'e sira, joven sira, ne'ebé ke oportunidade para ba eskola iha rai-laran, ou iha ita-nia país membru ASEAN sira, ou liután, hanesan ohin ha'u hatete, país sira ne'ebé ke ko'alia língua ingleza. Ita iha númeru ida ke aas. Ha'u bele fó ezemplu, por ezemplu, hanesan Austrália nian, ne'e mais de 400 e tal timoroan sira ne'ebé ke hasai sira-nia estudu husi Austrália. Ba Amérika ha'u la iha dadus, maibé ne'e mós lubuk ida, iha Inglaterra, iha Filipinas, Singapura, ne'ebé ita la'ós dehan kompletamente menus, loos lae, ita iha sufisiente, mas kontinua para ita hakarak halo investimentu ba kapitál umanu ne'e, ne'e barak liután. Para nune'e bele responde ba nesesidades ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Atu tama ASEAN ou la tama ASEAN, ita presiza duni investe ita-nia rekursus umanus. Ne'ebé ita-nia rekursus umanus ne'e prioridade prinsipál husi ita-nia governu, tanba ne'e mak além de simu mós bolsa sira ne'ebé, bolsa estudu sira ne'ebé ke mai husi país sira, sira seluk, país amigu sira, ita rasik, iha ita-nia fundu rasik, FDCH, nia dezeñu fundu ne'e para hodi ba investimentu ba ita-nia kapitál umanu. I sé mak sai benefisiáriu ba FDCH mós númeru ida ke boot, i sira mak sei kontinua, sira lubuk ida mak iha hela instituisaun Estadu nian, no mós iha organizasaun internasionál sira, forsa sira-ne'e tau hamutuk, responde duni ona ba ita-nia nesesidade para dezenvolve ita-nia rain. Mas kontinua investimentu ba rekursus umanus, é importantísimu, ida-ne'e governu kontinua.